Hi, good evening. Mwaswera bwanji konse komwe muli. Ndine Nesta, the black teacher. Lelo lachiwiri pa 6 January 2026. Yes, tili mu chaka cha 2026. Madzulo ano ndofuna ndingobwerako ndika update pa nkhani yomwe tikukamba, nkhani yayikulu yomwe tikukamba yokhuzana ndi Venezuela ndi America. Okay? Kuli nkhani zina zimene zikuchitika koma imeneyi ndi imene ili yayikulu sichoncho. Chabwino. Ma details zimene zinachitika ku Venezuela ayamba kutuluka ena ndi ena osiyanasiyana. Detail ina yomwe tamva tsopano ndiyonena kuti mkazi wa President Maduro wa Venezuela yemwe anagwidwa limodzi ndi President Maduro, dzina lake ndi Ciris Flores, mkazi wa Maduro amenewa anavulala nthawi yomwe amagwidwa, ndipo mmene amakaonekera ku khoti dzulo anali ndithu ndi mabandage pa chipumipa komanso amaoneka kuti akuti nthiti ndiovulala ndithu, monena kuti maloya awo amapempha kuti apatsidwe mwayi okumana ndi madokotala kuti awaone. So detail imeneyo yatuluka yonena kuti mkazi wa Maduro anavulala mmene amagwidwa. Sitikudziwa kuti ma circumstances yake anali otani pa nkhani imeneyi. Chinanso chomwe chikuchitika pa nkhani imeneyi ndi chonena kuti ku America anthu atsogoleri a dziko la America ali divided pa nkhani imeneyi. Chifukwa choti mudziwe ndi chonena kuti tonse tikudziwa kuti amafuna ku oil, koma m'mbuyomu America inapanga ataki Iraki, yapita maiko ambiri, koma akamati akufuna apite akapange ataki dziko amatenga nthawi yayitali akupeka nkhani kapena akukamba za dzikolo kuti anthu amvetse zifukwa zenizeni zoyenera zoti alolere kuti military yawo ipite ku dziko la eni ikachite nkhondo. Ku America kuja amagwiritsa ntchito ma news organization osiyanasiyana kuwafotokozera anthu kuti ku Saddam Hussein ndi woyipa kwambiri, Saddam Hussein akupha anthu, Saddam Hussein ali ndi zida za nuclear, Saddam Hussein akupanga zida za chemical, ndipo Saddam Hussein ndi danger ku America, afuna azapange ataki America. Moti anthu aku America amakhala akukhutisidwa kuti kuli Saddam Hussein akufuna athane nafe, ifeyo ndiwoyenera kuti tipiteko. Monena kuti American military ikamati yanyamuka ikupita kumene kuja dziko lonse la America, anthu onse a America pafupifupi mwinaso 90-80% amakhala akusapota dziko lawo, akusapota military yawo. Ndipo president amene amalamulira nthawi imeneyo ngati anthu samankonda, koma zimene zikamachitika anthu ambiri amayamba kumkonda, amanena kuti president ameneyi akukonda dziko lathu, akuteteza dziko lathu. Mwamvesa eti? Tsopano Trump iyi ndi term yake yomaliza. Sitinganene kuti akupanga zoti anthu ankonde kuti awinenso chisankho china. Number 1. Number 2, Trump sanapange china chilichonse chowafotokozera anthu ku America why ndikofunika kuti American military ipite ku Venezuela. Anthu apanga ma opinion polls kufunsa anthu, kwapezeka kuti anthu ambiri ku America samaona Venezuela ngati chiopsezo kwa dziko la America. Pafupifupi 80% ya anthu simaona Venezuela ngati chiopsezo cha ku dziko la America, chifukwa mu America muli ma Venezuela zambirimbiri. Pafupifupi anthu 13% okha ndi amene akukhulupirira Donald Trump kuti kuti Venezuela ndi chiopsezo kwa America. Okay, tonse takamba za oil, kuti ndiye kuti zimene zonso amafuna oil basi. Komanso tikayang'anisisa nkhani za oilozo, Donald Trump sakupezeka kuti akunama. Mwachitsanzo, Donald Trump anauza anthu kuti wakambirana kale ndi makampani a oil onse akuluakulu aku America kuti apite ku Venezuela, koma makampani a oil anena kuti sakudziwa china chiliyonse, ndipo sanakambiranepo ndi Donald Trump before even after Donald Trump sanapange kuzati makampani amenewa. Moti makampani amenewa sakuonapo
choyenera kuti iwo apitire ku Venezuela. Ena mwina muzene kuti kungonamizira mwakuti ndikufotokozerenso chinthu china. Ku Venezuela kuli oil wambiri, koma oil ameneyu sali mmatapo. Mwapeza? Anthu akamati ku Venezuela kuli oil wambiri, sikuti oil ameneyi ali ready, ali pena pake kuti dziko lina lake lingangobwera ndikumtenga ndikumapita naye. Mwapeza? Oil amene akunenedwa ku Venezuela ali pasi pa nthaka. Ali pasi pa nthaka. Meaning kuti olo America yo idati avomeredwa kuti bwerani muzatenge oil chabwino. It means kuti makampani aku America abwere ndi ndalama zawo ndi amisiri yawo, ma engineers yawo akapange explore, kenaka ayambe kumanga zitsime, amange zitsime, apange invest ndalama, alembe anthu ntchito, amange zitsime zimene zija, ndipo apanga invest mabiliyoni. Zitsime zimene zija zikazayamba kugwira ntchito, azayambe kutenga oil uja, azayambe kugulisa. And pamene ayamba kugulisa sikuti pomwepo profit ayamba kupanga pompo ya, ndiye kuti adzagulisanso kwa kanthawi kuti adzafike ponena kuti ndalama zawo zimene awononga apanga invest mu Venezuela zayamba kubwera. And zimene zimene ndazifotokozeramu sizochitika within 1 year or 2 years or 3 years. Ndi chifukwa chake ma China mukati mukumva ma reports anapereka kumene kuja ndalama zokwanira ma 100 billion zomwe zinayikidwa kumene kuja. Mpaka pano zidakali ngati ngongole kuti ziyambe kubwera. Okay, so meaning kuti oladavomeredwa kuti chabwino zatengeni oil, it's going to be a long term investment, long term plan. And utsiru wako America, makampani aja amafuta aja amakhalanso ngati makampani a private. Ajonena kuti mwauze akapange invest kunja, akuyenera aonepo mwazi wa macapitalist. Yeti kuti amangopanga invest ncholinga chokathandiza, afuna aonepo ma profit, kuti ayike ndalama aonepo ma profits. So zonsezi zikudabwitsa anthu kuti koma Donald Trump waganiza bwanji. Chifukwa ena nguzati yayi amakachosa dictator. Dictator yi sanali dictator yi, anali dictator yi ndi vice president wake ndi boma lake lonse ndi zimene zimazuza anthu. Ndi mwangochotsa munthu uyu mmodzi, vice president wakeyo yemwe anavoteredwa naye limodzi, anali naye pa ballot, mwamusiya kuti azilamulira ndi cabinet yonse ndi boma lake lomwelo. Kodi kweni vuto linali pati? There is a big picture. There is a big picture. Ndipo masiku amene akubwerawa tonse tizindikira chifukwa chenicheni chimene Donald Trump anakanitengera Maduro. Chifukwa chenicheni tichidziwa. Kaya chizakhala chopusa chosakhulupirika kapena chizakhala chodabwisa anthu tichidziwa. Koma izi zimene tikukambazi zonsezi ndi za ifeyo kufuna kumvetsetsa kuti pakuyenera pakhale chifukwa, sipangakhale popanda chifukwa. Koma tikaziunikira zikupereka mafunso ambiri kuposa mayankho. Ma Americans akuziwa kuti dziko lina lililonse kumene anapitako kukapanga ataki ndicho linga chosintha boma, ndicho linga choti atenge kuma resources, sizinathe bwino. Ndipo mapeto ake zaka zitapita anthu omwe aja anapezeka kuti anawasungira mangawa. Zimene zachitika ku Venezuela zitha kukhala zii chonchi, koma tsiku lina lake iye kuti tonse tione kuti zitithera bwanji. Like I said, if you haven't followed me, please follow me, and remember to check out my YouTube channel, The Black Teacher. Subscribe. Cheers.